Hai sobat, selamat datang di MD Channel. Kali ini saya mau mancing lagi di tempat yang kemarin, BSP 38. Target yang ikan yang dicari yaitu ikan selais. Air sekarang keruh. Untuk ikan selais, semoga hari ini dapat strike yang mantap ya. Mari kita mulai, let's go. Oh ya teman-teman, pertama coba dapat strike 1. Maaf tidak kerekam ya. Semoga ada lagi ikannya di dalam. Oke, mari kita mulai. Asik, strike lagi, strike bro.
strike bro. Oke teman-teman, sampai di sinilah video kali ini. Cuaca sangat panas dan ikannya kurang makan, nggak mau nangkap mancingannya. Oke, ini hasil ikan yang saya dapat. Nggak seberapa ya, yang penting strike-nya. Oke, jangan lupa like dan subscribe video ini, dan jika ada komentar, komen di bawah ya. Terima kasih telah menonton dan sampai jumpa.